cofioadau wedi bod ar y sgrin. Clywed nhw bore yma ddim trwy holl weithgareddau'r wythnos, ond mae Emyr yn arwen oedfa yn St Mellons heno. Ni'n cofio amdano fe. Ac yna, bore dydd Gwener, mae amser paned wedi bod yn gwneud hyn ers cwbl o wythnosau nawr, a mae yna daflen fan hyn i ddosbarthu, i roi y mas, felly cofiwch mae bai mae'r rhywle i bigo lan ac i ddosbarthu, cofiwch am hynny. Ac hefyd, fi wedi gweld mwy nag un tŷ erbyn hyn gyda addurniadau Nadolig lan yn barod. Felly, mae'n iawn fi'n credu sôn am gweithgareddau'r Nadolig. Mae hwn i ddosbarthu o ran y gweithgareddau ni. Mae daflen tu fewn gyda'r holl oedfaon gwahanol dros mis Rhagfyr. Felly cofiwch am hynny, mae'r rhain yn y blaen ynghyd â ffoster hefyd i ddosbarthu ac roi lan. Cofiwch am hynny ac hefyd noson ag ar ole, Eglwys yr Heath yw hwn, ond di Sadwrn Rhagfyr 40 am 5 o'r gloch. Mae'r Heath fach yn gwybod yn cael gwasanaeth carole Cymraeg bob blwyddyn, a mae siaradwr da iawn gyda'n ôl ni, mae Emyr yn siarad yn yr oedfa honno. So cyfle eto i ddosbarthu rhain ac i fynychu y gwasanaeth carole hwnnw. Cwbl o bethau ychwanegol, Castell y Mis yn mynd at banc bwyd. Mae'n y gyfle i ddod yr adnoddau mewn a rhoi nhw'n y sedd blaen fan hyn. Ac wedyn fyddwn ni'n mynd yn lawr i Eglwys Emmanuel Gybalfa, maes o law. Ac yna Sadwrn nesaf, mae brecwast dynion am 9 o'r gloch y bore yn yr Holly Bush sydd ar ben yr hewl fan hyn. Felly cofiwch am yna 9 o'r gloch bore Sadwrn nesaf. Wel, dyna'r coeddiadau, yn ni droi at Dduw mewn Gwydion. Arglwydd Dduw, ni'n ymwybodol bod dim byd mwy, dim byd gwell gallwn ni fod yn neud gyda'n hamser nawr na dod gyda'n gilydd, dy bobl di, fel eglwys sydd addoli di. O Arglwydd Dduw, ni'n gallu wneud y pethau yma heb feddwl, ac eto mae'n breitio ni hyn o mor fawr. Mor fawr yn yr arglwydd Iesu Grist, bod yna wahoddiad i ni ddod fel un ni, a dod i ddaddoli di yn Dduw Tad, Mab ac Ysbryd Lan. Ac ni yn gweddio, byddwn ni yn trwy waith yr ysbryd, yn gwybod bod ti gyda ni wrth ni addoli. Bod Crist wedi addo bydde fe'n bresennol, ta ble mae 2 neu 3 wedi cyfarfod. Arglwydd, gwnawn ni'n ymwybodol bod ti gyda ni heno, ac ni'n gweddio'n arbennig wrth i'r gair gael ei agor a'i esbonio i ni. Byddwn ni'n ymwybodol mai dyma eiriau bywyd tragwyddo. Dyma dy eiriau di. O Dduw, ni'n gweddio i ti drigyrhau wrthyn ni. I ti weithio yn ni, i ti wneud yr hyn i ti angen i wneud yno ni. Ac o Dduw, yn mhob peth, ni'n gweddio bydde enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod yn unig yn ei heiddiant ti. Ac o Dduw, diolch i ti os ni'n credu ynddo fe, bod ni wedi'n gwisgo yn ei gyfiawnder i heno. Arglwydd, helpa ni wneud y mwyaf o'n breitiau ni. A bod ni wir yn ymwybodol, y heddi, bod ni wedi cyfarfod a'n Duw. O Dduw, trigyrhau wrth ni felly. Gwna mwy na ni'n gofyn nag yn disgwyl. A mawryga enw'r arglwydd Iesu Grist. Er i fwy ni. Amen. Roedd Rodri'n dweud nawr
yn gweddio bydd e'n cael ei ddyrchafu. Mawr aga enw Iesu Grist. Wel, mae'r emyn gyntaf yn cyfeirio ni at hynny, y ganfed emyn yn y llyfr yma. Wel, dyma'r ceidwad mawr, a ddaeth i lawr o'r nef i achub gweilaidd lwch y llawr, gogoniant iddo ef. Bu farw yn ein lle ni bechaduriaid gwael. Mae pob cyflawnder ynddo fe sydd arno meisiau ei gael. Ei nabod ef yn iawn yw'r bywyd llawn o hedd, a gweld ei achodwriaeth lawn sydd yn dragwyddol wledd. Cael teimlo gwaed y groes yn dofi'r loes a'r cur, a wnaeth i filoedd o bob oes gyd seinio yr anthem bir. Wel, gadwch ni godi i foli y ceidwad mawr. Wel, ni'n troi heno i ddarllen o lyfr Eseia, pennod 55. Eseia, pennod 55. Nawr mae Eseia yn broffwyd cyn y geithglyd i Babylon, a yn y cyfnod yma oedd yr Israeliaid yn anffyddlon, yn styfnig yn erbyn Duw, yn addoli gai dduwiau, a mae Eseia yn dweud wrthyn nhw oherwydd eich anffyddlondeb chi, oherwydd eich styfnigrwydd chi, mae Duw yn mynd i'ch barnu chi. Mae'n mynd i ddod a Babylon, a maen nhw'n mynd i'ch cymryd chi i'r geithglyd. A mae penodau 1 i 39 yn benodau sy'n sôn am y farn yna. Ond yna mae penodau 40 i'r diwedd yn dod â gobaith. Mae'n sôn am eneiniog Duw. Yng nghyd-destun yr Israeliaid, Cyrus oedd hynny, brenin Cyrus, oedd yn mynd i ryddhau Israel o'r caethiwed nôl i Jerusalem. Ond wrth gwrs, i ni'n ymwybodol, mae'r ffocws yn newid ac yn cyfeirio at Grist. Ac hefyd mae'r ffocws yn gallu symud i ail ddyfodiad Crist hefyd. Felly fan hyn ni'n dod at pennod 55, a mae Eseia yn mynd yn ei flaen mewn gobaith, a Duw yn siarad fan hyn trwy Eseia. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llath, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara,
a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf. Dewch ataf, clywch, a byddwch fyw. Gwnaf a chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyddlondeb sicr i Ddafydd. Edrych rhoi sef yn dist i'r bobl yn arweinydd ac yn gyfarwyddwr i'r bobl. Edrych byddai'n galw ar genedl nid adweini, a bydd cenedl nad yw'n dydnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel, am iddo dy ogoneddi. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Galwch arno tra bydd yn agos. Gadawyd y drygionus ei ffordd ar un ofer ei fwriadau a dychwelyd at yr arglwydd iddo drigarhau wrtho ac at ein Duw ni oherwydd fe faddau'n helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddeiar, y mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Fel y mae glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau a bara i'w fwyta. Felly, y mae fy ngair sy'n dod o'm genau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf, a llwyddo am neges. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch yr arweinydd, bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynydwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieri. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol, na ddileir mohono. Wel, dyna air hyfryd Duw. Gai annog chi, darllenwch hwnna eto yn eich amser eich hun. Fi'n crafu jyst 2 bwynt syml byr bach o'r benod gyfoethog fawr yna. Gai annog chi fi nôl i ddarllen. Wel, fe ganwn ni eto o'r atodiad, rhif gyntaf yn yr atodiad. Am i ti gofio amdana fi wrth fynd i farw ar y bryn, a maddau mai fy Iesu gwyn fydd garaf di. Yr ail, i mi grwydro, o mor ffôl, amdanad heddiw mae fy nghwyn, hynny yw, mae fy neheuad. Dyna beth i fi moyn, amdano ti. Ar ysgwydd gref y bugail mwyn, rwy'n dod yn ôl, ac yn y blaen.
Os syched fenaid sydd am ddew heb oedi mentraf atat ti. Dyma yn braint ni, mae yna ddyfroedd byw. Mae yna ddyfroedd byw. Mae Wyn nawr yn jyst mynd i weddio i ni. Diolch yn. Mae gael ni weddio. Arglwydd yn Duw, diolch ti'n ar am bod ni'n gallu heno mentro at y ti. Dim ond wrth i ystyried at bwy yr ydyn ni'n mentro i ni'n trafeddu ac yn syni. Y Duw mawr, holl athiog, yr un y gread, nef a deiar, yr un sydd yn holl bresennol, yn holl wybodol, yr un sydd yn sanctaidd. Na'r neb edrych arno fe a byw. Ac eto, i ni'n gallu nawr dod i'th presenoldeb i, ath gyfer ti fel ein tad nefol. Ac i ni'n rhyfeddu at y pethau hynny o ddiw. Yn unig ymwybodol o'n beiau, yn gwendidau, yn ffeileddau. A dy fod ti yn gallu gweld nhw i gyd, bod ni'n gallu cuddio rhag bobl eraill, bod ti'n gallu gweld y cyfan sydd yn wir amdano ni. Ac i'n rhyfeddu felly, dy fod ti nid yn unig yn gwadd ni ddod ato ti, ond yn darparu gledd ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu. Ac ni'n diolch ti nawr am y wledd yna. Y gledd yna mae cloffion, y deillion, y rhai anafus, a chlwyfus, cleifion o bob ryw yn cael ei gwahodd i'r wledd yna. A bod ni'n gallu cael blas ar y wledd yna yn y bywyd yma nawr. Ond bod yna ddewid am wledd tragwyddol. Ac ni'n diolch ti nawr o arglwydd. Ein bod ni yn blant i ti ac yn briod ar arglwydd Iesu. A bod yna wledd briodas fawr tragwyddol o'n blaen ni. Ac ni'n diolch ti nid yn unig bod ti'n darparu pob peth angenreidiol ar ein cyfer ni. Ond bod ti yn fwyd ac yn ddiod ysbrydol, fel i ni'n gweld ragflas yn y cymyn, ond bod ti hefyd yn paratoi gwisg ar ein cyfer ni. Bod ni'n gallu cael ein gwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerbron y tad, ein beiau a bechodau a'n brynt ni ohono ni'n hunan. Ac i ni'n rhyfeddu arglwydd at y pethau yma. Ac i ni'n gwyddio nawr arglwydd i ti greu ynddo ni o'r newydd fwy o ryfeddod at y pethau hynny. Bod ni'n rhodio yn nes at y ti o ddydd i ddydd. Ac i ni'n gwyddio nawr o arglwydd am ein lles ni fel gymuned o'th bobl, fel eglwys yma. Ond i ni'n gwyddio hefyd am y bobl yn cwmpas ni. I ni'n gwyddio nawr gyda'r Nadolig ar y trothwy a chyfleoedd fwy nag arfer o gyflwyno'r efengil i bobl. I ni'n gwyddio arglwydd i ti baratoi calonau fel bod bobl nawr yn hymdrechion gwael ni yn clywed o'r newydd y ryfeddod yma o newyddion da sydd gyda ni i gyhoeddi. A bod na galonau wedi paratoi gan ysbryd i dderbyn y newyddion yna, y newyddion mawr, y newyddion o lawenydd mawr, sydd i'r holl fyd. Ac ni'n gwyddio nawr, ni'n gwyddio am yr eglwys newydd yma, ni'n gwyddio am Caerdydd, ni'n gwyddio am Gymru, ac ni'n gwyddio am y byd. Ac yn diolch ti arglwydd bod ti wedi addo yn dair bod y neges yna yn mynd ar led fel mae'r ymwroedd yn lledu trwy'r byd, bod yr efengil Cristnogol yn mynd i fynd ar hyd a lled y byd yma, yn ogoneddus ac yn ddilwriaethus o fuddugoliaethus. Ac yn ei gwyddio nawr, yn ei cael rhyw ragflas o hynny, hyd yn oed yn yr wythnosau yma sydd i ddod, wrth i ni feddwl am rhyfeddod y geni yna yn Bethlem a'r newyddion da sydd i'r holl fyd. Ac ni'n gwyddio nawr arglwydd yn yr hyn sydd gyda ni yn awr o'n blaenau ni yn weddill yr oedfa, i ti roi ni ysbryd o addoliad
ysbryd o ryfeddod, ysbryd o gariad. Fel y bydd y cyfan fydd yn digwydd mewn awr yng ngweddill yr oedfa, ac yn wir am yr wythnos sydd i ddod clod am awl i thenw dydd. Ac ni'n gweddio'r pethau mewn awr nid oherwydd unrhyw heiddiant yn ni, ond oherwydd heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio'n awr y gogoniant iddo fe, bydde ti yn ei ddyrchafu fe yn ein bywydau ni. Amen. Amen. Diolch, Owen. Wel, fe godwn ni eto i ganu emyn nesaf dan gysgod croes yr Iesu. Yna lle i wella ynghwyf rhyfeddol i'w drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau gyda chlwyfau sy'n gwahodd dan gysgod croes yr Iesu. Mae fenaid wrth ei fodd. Gydwch ni godi mewn diolchgarwch i ganu mawl i'r ceidwad mawr. Gallwch ni weddio. O ddew helpa ni nawr wrth edrych ar dair di. Ni'n gofyn am yr ysbryd glân i oleio yn llyged i gynhesu yn calonau ni ac i ddyrchafu ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Fel o'n i'n gweud, mae hon yn bennod fawr a fi jyst yn tynnu dau beth allan o y bennod hyfryd fawr yma mewn i ryw ystyr. Maen nhw'n bethau, mae'n lot fwy i'r bennod, gai annog chi i fynd nôl i ddarllen e. Mae gen i ddau bwynt. Y pwynt cyntaf yw yn debyg iawn i bore yma. Dewch. Dyna'r pwynt cyntaf. Dewch. Sut mae arnoch chi heno? Mae'n gwestiwn anferth yn dweud. A os byddwn ni'n mynd o gwmpas, mae bob un a anghenion gwahanol. A sut gallai i, fel rhywun gwan fel i fi, sut gallai i ateb yr anghenion yna? Wel, gallai ddim. Ond mae Duw yn abl
trwy ei air a trwy ei ysbryd i ateb angen. Yr amrywiol angen sydd yn ein plith ni. A mae'r geiriau heno yma'n benodol i rai sydd yn ymwybodol o ryw angen. Mae'n mwyn eiriau i rai sydd yn sychedig. Eiriau i rai sydd yn ymwybodol does gyda ni ddim byd i gynnig i Dduw. Ond eto mae gen ni angen o ryw fath. Drychwch ar yr adnod gyntaf. Eseia 55, adnod gyntaf. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Nid fi sy'n siarad fyna nawr. Geiriau Duw yw'r rhain. Duw sy'n dweud wrthoch chi heno, dewch i'r dyfroedd. Bob un, unrhyw un, bob un sydd ag angen. Nawr, falle bod chi yn ymwybodol iawn, does gen i ddim byd i gynnig i Dduw. Falle bod chi'n teimlo hefyd, fi'n bell o Dduw. Falle bod rhai o'n chi yma am yn elfen o gywilydd. Fi'n ymwybodol, fi wedi crwydro'n bell o Dduw. Bod chi'n teimlo yn anheilwng i ddod. A mae Duw yn dweud, dewch. Mae yna wahoddiad i chi. Falle bod chi yn ymwybodol, fi ddim yn credu. A fel o'n i'n gweud bore yma, mae Duw yn dweud wrthoch chi, dewch. A mae'r gwahoddiad nid i ryw bwll bach o ddŵr. Dewch i'r dyfroedd. Mae'n cyfleu fan hyn yn fod na ddigonedd. Does dim prynder fan hyn. Mae yna ddigon i bawb. Felly dewch. O falle bod rhywun yn teimlo hyn o wel, fi ddim yn teimlo ryw angen mawr am Dduw. O falle bod chi'n chwilio am ryw angen arall. Ac yn sicr rhywbryd yn eich bywyd, mi fyddwch chi'n teimlo, mae rhywbeth ar goll. A mae bobl yn chwilio am ateb ym mhob math o bethau. Rhai, llwyddiant. Os gael lwyddiant, mi fyddai'n cael yn igoni. Os gael boblogrwydd, os byddai un boblogaeth yn yr ysgol a gyda lot o ffrindiau, wedyn byddai'n hapus. Neu os byddai yn cael hyn neu'r llall, wedyn byddai'n cael y modloni. A mae Duw yn dweud, adnod 2, dyma eiriau Duw, pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni. Mae yna bobl, a falle bod hwn yn wir amdano chi. Chi'n ymwybodol mae yna rhywbeth ar goll, a chi'n chwilio am ryw fodlonrwydd, ryw ateb, ryw bwrpas i bywyd, a chi'n chwilio am fan hyn a fan draw. A mae Duw yn gweud, gyfeillio'n annwyl, newch chi ddim ffeindio pam chi'n gwario'ch amser a arian yn chwilio am bodlonrwydd ac am bwrpas yn y pethau. Mae gewch chi ddim. Ond mae Duw yn dweud, dewch i'r dyfroedd. Dewch ato fi. Ynddo fe, yn unig, gewch chi bwrpas i'ch bywyd, a gewch chi lawenydd, a gewch chi dangnefedd, a gewch chi'ch boddhau. Bore fori, mae rai ohonoch chi mynd i'r ysgol. Pwy sy'n gyda ysgol fori? Chi o ysgol, mae rhain o chi
Shwd ych chi'n codi i fynd i'r ysgol? Ydych chi'n codi yn neidio, wythnos arall o ysgol. Gret. Neu mae rhai efo gwaith ffori. Ydych chi'n neidio, gret, gwaith eto. Mae rhai eraill yn chi efo diwrnod digon arferol. Ydych chi'n codi a neidio allan o'r gwely. Gret, diwrnod arall. Edrych ar eich gwynebau chi. Fi ddim yn meddwl bod lot yn y categori yna. A fi ddim eisiau bod yn ddilornus fan hyn. Ond mae fel tasa Duw yn neidio lan. Mae Duw gyda ryw frwdfrydedd yn y gwahodd. Efo ryw frwdfrydedd i fendithio. Dyma geiriau Duw yn dyma geiriau Eseia ym mhennod 30 adnod 18. Mae'r arglwydd yn disgwyl i gael trigarhau wrthych ac yn barod i ddangos tosturi. Mae'n gliriach yn Saesneg. The Lord longs to be gracious to you. Therefore he will rise up to show you compassion. Mae Duw yn frwdfrydig yn ei wahodd, yn dweud dewch. A mae'r frwdfrydedd yma i weld yn amlwg yn y defnydd o'r geiriau gorchmynol sydd gyda ni yn y darn ni newydd ddarllen. Mae yna rhyw frwdfrydedd yn y gwahodd. Gwrandewch ar y geiriau, adnod 1. Dewch, gair gorchmynol, dewch i'r dyfroedd. Bob un yma i syched arno. Dewch, eich bod e barian. Prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch, wyn, llaeth, heb arian a heb dal. Yr ail adnod, gwrandewch arnaf yn astyd. Trydydd adnod, gwrandewch arnaf. Dewch ataf, clywch, byddwch fyw. Pedwerydd adnod, edrych. Pumed adnod, edrych. Chweched adnod, ceisiwch yr arglwydd tra gallir ei gael. Gallwch arno tra bydd yn agos. Seithfed adnod, gadawed y dragones i ffordd a dychwelyd. Mae yna frwdfrydedd yn y geiriau yma. Mae Duw am weld pobl yn derbyn ei roddio ni yn rhad. Derbyn pethau da. Nawr, fi siŵr bod ni gyd wedi dod ar draws salesperson, salesman, saleswoman, a maen nhw'n dod i'ch tŷ chi weithiau, neu maen nhw ar y stryd, a maen nhw'n ceisio gwerthu, a maen nhw'n annog. Maen nhw'n frwdfrydig yn gwerthu. Wedwn ni sebon. Mae rhai yn gwerthu sebon, a chi'n gweld nhw, prynwch hwn, mae e werth e byddwch chi wrth eich bodd gyda'r peth yma. A maen nhw'n perswadio chi'n pwyso arno chi. A chi'n ame weithiau, ydyn nhw yn dweud y gwir, ond chi gorfod edmygu eu brwdfrydedd nhw am rhywbeth mor fychan a dinod a sebon. A chi'n meddwl, pam? Sut mae'r rhain gallu bod mor frwdfrydig am sebon? A dych chi'n sylweddoli, wel, mae angen gwerthu'r cynnyrch yma. A mae'r brwdfrydedd yma yn y bôn ei lles nhw, fel fod eu gwerthiant nhw yn cynyddu. Gwraidd brwdfrydedd Duw fan hyn. Dewch, prynwch. Gwraidd ei frwdfrydedd yw cariad, nid twyll. Mae Duw ddim yn ceisio fan hyn ei les ei hun, ond na, mae yna frwdfrydedd i fe'ch bendithio chi, i'n bendithio ni, i ateb yr amrywiol anghenion sydd. Chi'n gweld y brwdfrydedd? Dewch, dewch,
prynwch, bwytewch, dewch, prynwch, gwrandewch. O, mae e am i ni wrando, mae ni am i ni ddod. Ac felly heno, mae yna wahoddiad. Rhai ohonoch chi sydd ddim yn Gristnogion. Mae Duw, Wyn yn sôn yn y weddi, mawredd Duw. A mae'r Duw yma yn gwahodd chi, gyda brwdfrydedd, a mae e'n dweud, dewch. Dewch i brofi. Ond be mae e'n cynnig? Wel, i'n cael yn radnod cyntaf i'r sychedig. Be sydd angen ar y sychedig? Be sydd yn angen rheidiol yw dŵr. Dyna'r peth sydd angen rheidiol i rywun sydd yn wir, sychedig. A mae Duw yn dweud, mae gen i ddŵr. Eich angen mwyaf chi, i siarad efo chi fel unigolyn nawr, a eisiau chi feddwl am hyn, eich angen mwyaf chi yw bod chi'n cael eich achub. Bod chi'n cael eich achub o afael y diafol o'r un drwg i ddwylo cariadus Duw. Bod chi'n cael eich achub o wynebu barn, i wynebu maddeiant Duw, i wynebu gogoniant, perthynas â Duw, gobaith trygwyddol. Mae Duw yn gwahodd chi. Falle bod rhywun yma heno, dyna'r gair i chi. Ond mae Duw yn cynnig mwy na dim ond y dŵr. Yn yr ail adnod, ni'n gweld bod e'n cynnig diwedd yr ail adnod, bod e'n cynnig llaeth. Beth yw arwydd y cad llaeth? Wel, mae llaeth yn help i dyfu, i gryfhau. Ond hefyd mae gwyn. A mae gwyn yn cyfleu rhywbeth pleserus. Rhywbeth mae e'n mynd i brofi llawnder a llawenydd. Yr ail adnod, gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyt ar hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Nid just be sydd angen, nid y dŵr yn unig, mae gen i laeth, mae gen i wyn. Dewch i fwynhau dan teithion. Yn wir, mae Duw yn gwahodd ni, chi, i berthynas â fe ei hun. Adnod 3. Gwrandewch arnaf. Dewch ataf. Dewch ataf fi. Mae chi wahoddiad. Y Crist ei hun yn dweud, mae fi yw y dŵr bywiol. Mae fi yw y bara beunyddiol, y bara bywyd. Yng Nghrist ei hun, mae Crist yn gwahodd chi, mae Duw yn gwahodd chi, dewch ato fi. Ynddo fe gewch chi ateb i bob angen. Wrth droi ato fe gewch chi bwrpas i'ch bywyd. Mae modd profi tangnefedd a llawenydd. Ac ynddo fe gewch chi eich digoni. Ni'n mynd sôn am dim problemau, ond ni'n sôn gewch eich digoni ynddo fe. Mae yna ryw frwdfrydedd fan hyn yn y gwahodd, yn y gorchymyn. Dewch ato fi. Gwahoddiad, fel oedd Wyn yn nodi yn ei weddi, gwahoddiad i fywyd ac i wledd. I wledda gyda Duw ei hun. Nawr, mae'n swnio'n rhy dda. Sut gallai hyn fod? Wel, yn adnod 7, edrychwch ar y 7fed adnod. Gadawed y drygionus ei ffordd ar un ofer i fwriadau a dychwelyd at yr arglwydd iddo ef, sef Duw, drigarhau wrtho. Ac at ein Duw ni oherwydd fe faddau yn helaeth. O, mae Duw yn dweud heno, dewch. Dewch, bwytewch, yfwch, prynwch, dewch ato fi.
a phrofwch y bendithion yma. Dewch i'r dyfroedd. Ac os yna rhyw Gristion yma heno, chi'n teimlo, i chi wedi mynd yn bell eich hunan. Mae'ch cariad chi wedi oeri, a chi ddim yn heiddi, fi ddim yn heiddi dim. Ac eto mae Duw yn dweud wrtho chi ac wrtho fi, dewch. Ni wedi profi y dŵr, mae gen i laeth, mae gen i win. Dewch ato fi. Yn ail. Dewch, yn ail, ewch. Ni di derbyn, nawr fi eisiau chi fynd. Nawr, fi'n gwybod amdano chi, ydych chi'n rhyfeddu weithiau ar y faint o law i ni'n cael yma yng Nghymru. Gafon ni lifogydd chydig yn ôl yn dod, just i fas, fyna, yr holl ddŵr yma. Wel, mae'n rhyfedd iawn, ysgrifennwyd llythyr at yr Eseia 700 blynedd cyn i Grist dod, ac eto mae bach o syllabus tygau deiryddiaeth yn y darn i newydd darllen. Ni'n cael esboniad o'r cylch dŵr. So yn wneud tygau deiryddiaeth? So yn wedi wneud tygau deiryddiaeth? Do, da iawn. Cylch dŵr, fyddwch chi'n ymwybodol beth yw'r cylch dŵr. A ni'n cael yn yr 10fed adnod. Fel y mae'r glaw ac eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno, nes dyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddi a ffrwythloni a rhoi had, i'w hau a bara i'w fwyta. Ac yna mae'n dychwelyd nôl, a dyna beth sydd gyda ni yn y cylch dŵr. Mae'r glaw yn disgyn yn dweud o'r awyr, mae'n disgyn i'r ddeiar, mae'n mynd i'r tir, mae'n dyfrhau y tir, ac o ganlyniad i'r dyfrhau yna, mae'n rhoi dŵr i'r bwyd, yr cnydau, fe fod ni'n cael ffrwyth i allu byw. Ac yna mae'r dŵr yn mynd o'r tir i'r nentydd, i'r afonydd, i'r môr, ac yna'n cael ei enweddu nôl i'r awyr. Ac yna mae'n disgyn eto y cylch rhyfeddol yma o ddŵr, cylch dŵr wedi ei drefnu gan Dduw. A mae Eseia yn esbonio, wel dyna hefyd sy'n wir am air Duw. Fel mae'r dŵr yn disgyn ac yn bwydo'r tir ac yna mynd i'r afon a'r môr ac yn dychwelyd, dyna sydd yn wir am air Duw, adnod 11. Felly, yn yr un ffordd, mae fy ngair sy'n dod o'm genau, ni ddychwel ataf yn ofer. Fe wna yr hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Wrth i air Duw gael ei rannu, mae y gair yna mynd i gyflawni'r hyn a fwriadwyd gan Dduw. Ac mae'n mynd i lwyddo. Yn sicr wrth ni feddwl am y peth yn fyd-eang, mae teyrnas Crist yn cynyddu. Teyrnas Duw yn cynyddu. Ond ni'n gweld hyn yn ei agoniant mwyaf, y gair yn dod ac yn neud ei waith. Ni'n gweld yn ei agoniant yn y gair, yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun, y gwas dioddefus mae Eseia wedi bod yn sôn amdano. Ac yn Pennod 53, ni'n cael yr un yma dod o'r nef, yn darostwng ei hun yn y fath fodd. Yr un yma oedd yn fodlon cymryd ein pechod ni, ein dolir ni. Arno fe ei hun, a thrwy ei gleisiau fe, thrwy ei ddioddefiadau ar y groes, y cawson ni i achad. Ar sail marwolaeth Crist, mae maddeuant i gael. Mae modd dod at y Dduw. Mae modd i Dduw ddweud yn rhwydd ac yn agored dewch. Clywed yn Ioan Dynidaeth, y gair yn gynawd, yn Hebreaid yn y bennod gyntaf, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiad trwy proffwydi fel Eseia. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab,
A fe ddath Iesu Grist o'r nef fel y glaw. A fe ddath e lawr fel y glaw. Fe ddath e i'r ddeiar yma lawr ato ni. A fe gyflawnodd yr hyn yr oedd ei dad wedi rhoi iddo fe i wneud. Bwriadau ei dad ar ei gyfer. Ac fe lwyddodd yn berffaith a dwy'n ffrwyth bendigedig. Ac yna dychwelyd nôl i'r nef. Wedi cyflawni yr hyn yr oedd e fod i gyflawni yn llwyr ac yn berffaith. Ac mi fydd yn dod nôl eto rhyw ddydd. Nid y cylch dŵr, ond cylch a chybiaeth Duw ar gyfer pechaduriaid fel chi a fi. Mae'r Crist ei hun wedi dod lawr. Ond hefyd mae gyda ni ei air, mae gyda ni'r Beibl. Ac i ni i wrando ar y gair, i ni ddarllen y gair, i ni i fyfyrio'r y gair, a mae'r gair yn dysgu ni am Dduw ac am Grist ac amdano ni, a mae'r gair yma yn laeth ac yn gig i'n bwydo ni. Mae'r gair wedi disgyn o'r nef ac i ni i adael i'r gair yma nawr i dreiddio yno ni, i'n dyfrhau, i'n bywydau ni, i ni socian ein hunan yn ei air e. A thrwy hynny, bydd yn bywydau ni yn dwy'n ffrwyth. A mae'r gair yn llaw Duw yn dwy'n ei fwriadau yn ein bywydau ni, ffrwyth yn ein bywydau ni. Ond hefyd, wrth i ni gyflwyno ei air, wrth i ni bregethu, wrth i ni rannu, wrth i ni dystio, bydd y gair yn gwneud ei waith. Bydd Duw yn cyflawni trwy ei air yr hyn mae wedi bwriadu i'w gyflawni. Ni ddychwel ataf yn wag, medde Duw. Ac i ni felly, trwy nerth yr ysbryd, i ni gyhoeddi y gair yma, ac i wneud hynny gyda brwdfrydedd, i wneud hynny gyda angerdd, i ni fod dewch, gwrandewch, bwytewch, i ni i wahodd gyda brwdfrydedd. Mae y cyfnod Nadolig yn nesau, like it or not. Mae'r cyfnod Nadolig yn nesau. A fel nododd Wyn, mae e'n gyfle i wahodd bobl. Mae e'n gyfle mwy na'r cyffredin i sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn dod i lawr. Mae gyda ni gwahoddiadau i'w rhoi. Mae gyda ni oedfawon, gallwn ni wahodd bob sil. Ond mae yna rhyw barodrwydd gan bobl i ddod i rhywbeth nadolig. Mae dan i'r taflenni yma, dyn nhw ddim gwerth ar ddiwedd nadolig bod nhw dal yma. Gai annog ni, gyda brwdfrydedd, i roi, i wahodd pobl i glywed am Crist. Manteisiwch, o'n i'n sôn yn ysgol Sul bore yma, chwilio allan gyfle i rannu'r efengyl yn naturiol. Gwahodd pobl i'ch ti, neidio ar y cyfleon i sôn am Iesu Grist. Ond mae yna gysur, mae yna hwb pellach fi'n credu. Wrth i ni wahodd, wrth i ni rannu'r efengyl, ni ddychwel ataf yn ofer, mae Duw yn dweud. Bydd y gair i chi'n rannu ddim yn dychwel at Duw yn ofer. Bydd yn cyflawni yr hyn mae'r arglwydd wedi ei fwriadu iddo fe wneud. Nawr, ni ddim yn gwybod beth yw bwriadau Duw i'r gair yna. Mae feddyliau fe'n uwch na'n feddyliau ni, ond ein braint ni, yn cyfrifoldeb ni, yw cyhoeddi, yw gwahodd. Ac ni ddim yn gwahodd pobl i rhywbeth, chi'n fodlon dod i'r peth yma. Chi'n fodlon gwrando ar y newyddion yma. Ni'n gwahodd pobl i fywyd. Ni'n gwahodd pobl
i wledd. Ni gwahodd bobl i berthynas a Duw ei hun. Bywyd sydd yn dod â llawnder, a tangnefedd, a llawenydd. Felly gai annog chi a fi i ni wahodd. A fi'n dweud yna wrtho fi fy hunan gymaint a'i neb arall fan hyn. A gyda ni gyfle yn yr wythnosau nesaf i wahodd pobl. Byddech chi'n hoffi dod. Dewch, prynwch, bwytewch. A gadlu'r gair yna yn wylo Duw, wneud yr hyn y bwriadwyd Duw ar ei gyfer. Yn dymuniad ni o Dduw, bydd y geir yna'n cael ei ddefnyddio gan yr arglwydd i achub rhywun o golledigaeth i fywyd, achub rhywun o anobaith i wledd. Gadewch i ni fod yn frwdfrydig yn y gwahoddiad. A gai just orffen fel mae'r bennod yn gorffen. Fel nodwyd yn y weddi, mae yna wledd mwy o'n blaen ni hefyd. Trwchwch ar adnod 12. Sôn am y nef, achubiaeth o Babylon nôl i Jerusalem, achubiaeth o bechod i fywyd, ond hefyd achubiaeth o'r ddeiar yma i'r ddeiar newydd. Mewn llawenydd, yr ewch allan, ac mewn heddwch yr arweinydd. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen. Mi fydd y ddeiar yn llawenhau bod y ddeiar newydd yma, bod Crist yn cael ei ddyrchafu. A holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn tyfu yn lle mieri. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddileir mohono. Mae hyn o'n blaen ni. Mae yna obaith rhyfeddol, mae yna wledd rhyfeddol. Ni ddim yna eto, ond mae yna bobl o'n cwmpas ni sydd ddim yn gwynebu hynny. Felly gadewch ni wahodd gyda brwdfrydedd. Fel mae Duw di'n gwahodd ni. Dewch, bwytewch, prynwch, ddŵr, llaeth, gwyn. Gadewch i ni, bob un ohono ni, gyda brwdfrydedd i wahodd eraill. Mewn diolchgarwch, mewn ffydd, y bydd Duw yn defnyddio'r gair. Ein ni'n tystio y gair ni'n ei gyhoeddi. I'w fwriadau fe, i'r hyn y bwriadwyd iddo. Bydd e ddim yn ofer, ond ein dysyfiad ni, yn gweddi ni, bydd Duw yn defnyddio hynny achubiaeth y neidiau. Eto, os ych chi ddim yn Gristion, fel o'n i'n gweud bore yma, please, dewch. Gyrwch i ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch i ti, dyfod ti'r hyn wyt ti, i ni rhyfeddu ar dy fawredd di, ac mor fawr wyt ti, ac eto yn frwdfrydig yn galw pechyduried gwael fel ni, ac yn dweud dewch, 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 dewch i'r dyfroedd, dewch at Iesu Grist ei hun, arglwydd ni'n diolch i ti, ac yn gofyn o Dduw dyro rhyw frwdfrydedd yn o ni i wahodd eraill, i ddod i'r llawenydd, i ddod i'r hwledd sydd ynddo ti. Clywyn gweddi ni nawr, arglwydd, maddau ni bob diffyg a bai. Go, arglwydd, llwydda dy waith, llwydda dy deyrnas gogoniant Iesu Grist. Amen. Wel, gawdwn ni i ganu yr emyn ola, 304, Diolch. Bechaduriaid, tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu. Llawn tosturi yw mab Duw, nac ymheuwch. Abl ac ewyll ysgar yw rai anghennus. Dewch a chroeso i gael rhoddion Duw yn rhad. Cewch wir ffydd ac edifurwch a phob gras yn ddyn ac had. Dewch heb arian. Prynwch gan yr Iesu rhad.
ac yn y blaen. 304. Gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad rhyfeddol Duw Dad, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddwn gyda chi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.